Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ҫӗнӗ кун вӑл ҫӗнӗ ӗмӗт, пурнӑҫлантӑрччӗ ялан. Хаклӑ ҫыннӑм ҫӗннине кӗт, ҫӗн куна ырла паян. Салам пултӑр юратнӑ чӑваш халӑхӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паянхи куна пуҫлатпӑр эпир. Вася Васин. Юлия Адюкова. Юля паян эрнекун пулнӑ май сӑвӑласах пуҫларӑн паянхи илемлӗ ире. Тинех ӗҫ эрни те вӗҫленет, умра вара кану кунӗсем. Паянхи куна лайӑх ирттерсе ямалла ӗнтӗ, тивӗҫлипе ирттерсе ямалла, мӗн палӑртнине пурнӑҫласа хумалла та умри кану кунӗсене лайӑх канса пурнӑҫламалла. Вӑл та кану кунӗ те паянхи кун та сирӗншӗн усӑллӑ ирттӗрччӗ, хисеплӗ телекуракансем. Чӑннипех те ҫапла. Ҫӗнӗ куна пуҫлатпӑр пӗрле, пуҫлатпӑр хитре, пуҫлатпӑр сӑвӑласа, такмакласа, лайӑх кӑмӑлпа. Паян та эпир сире интереслӗ рубрикӑсемпе, ҫавӑн пекех ҫӗнӗ юрӑсемпе паллаштаратпӑр. Ҫавӑнпа та сенкер экран ҫывӑхнерех ларсамӑр тата сенкер экран сассине те ӳстерме ан манӑр. Е тутлӑ кофе, е чей туса хума пултаратӑр. Тата пире пӑхнӑ май апатланма та аван. Тӗп-тӗрӗс. Хальлӗхе вара сире кӑмӑл-туйӑм ҫӗклеме илемлӗ юрӑ парнелетпӗр, эфира кӑларатпӑр. Килсем сана кӗтет чӗре, Салам, ыркун теет тӗнче. Пӗрсем телейсене пӗрре, Пуласчӗ ӗмӗрех пӗрле. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Телей курма турри ҫырсан, Телей килет курать кашни. Эпӗ ҫӳҫи пулас пулсан, Эс вара пулӑн ху палӗҫи. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Ырӑ малашлӑх мал енче Шанать, туять кӗтет чӗре. Иртсем чунри сӑмахсене Истен чӗре пурри парне. Чунпа туйса тӳссе курмасан Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Ирина Лампасова «Килсем» ятлӑ юрӑпа пирӗн эфирта пулчӗ. Паян вара чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗ. Вася пӗлетӗн-и, ҫак куна тепӗр майлӑ Федот кунӗ тесе те калаҫҫӗ. Пӗлетӗн-и мӗншӗн? Халӑхӑн авалхи йӑли-йӗркипе ҫак кун хӗрсемпе хӗрарӑмсем алӑ ӗҫӗ тунӑ иккен. Уйрӑмах качча кайманнисем ҫак кун хастар пулнӑ, мӗншӗн тесессӗн вӗсен пуян арча тата парне хатӗрлемелле пулнӑ вӗт-ха качча каяс тесессӗн. Юля, ку питӗ лайӑх, анчах та мӗншӗн Федот кунӗ-ха? Кунта хӗрсем алӑ ӗҫӗ тунӑ-ҫке. Федот вара ҫак алӑ ӗҫне килсе хакланӑ-им? Федот хакламан, Федот ятлӑ ҫветтуй пулнӑ, ӑна халалласа Федот кунӗ тенӗ. Тата алӑ ӗҫӗ тумалли ҫирӗп йӗрке те пулнӑ. Сӑмахран, ҫак кун чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫыхма юраман иккен. Пӗр-пӗр нуски е япала е ытти хатӗр-хӗтӗр ҫыхсан вот ҫамрӑк хӗрсем хӑйсен шӑпине вот пӑтраштарса яма пултарнӑ, ҫыхса лартса вот савнӑ ҫыннине уйӑрса яма пултарнӑ теҫҫӗ. Ялта пурӑнакансем вара Федот кунне чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Маха, маха. Ма чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ вӗсем ҫак куна? Мӗншӗн тесессӗн халӑх сӑнанинчен, ҫынсем сӑнанинчен сӑнани тӑрӑх шӑпах ҫак кун ҫанталӑк улшӑннӑ, пӑрпа витӗннӗ. Сӑмахран, юхан шывсем, кӳлӗсем шӑпах ҫак кун пӑрпа витӗннӗ иккен. Ял халӑхӗ малтан тӗрлӗ яла, кӳршӗ яла е хулана каяс пулсассӑн вӑл ҫирӗплетнӗ ҫулпа кайнӑ, ялан ҫӳренӗ унта такӑрлатнӑ ҫулпа. Кӳлӗсем, ҫавӑн пекех юланшывсем пӑрланнӑ хыҫҫӑн вара вӑл урӑхла хӑйӗн ҫул-йӗрне йӗркелесе кӗске ҫӳреме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та вот ҫапларах палӑртаҫҫӗ. Тӳррӗн ҫӳреме, паллах ӗнтӗ, аванрах. Ҫапла. Нумай утмалла мар кунта. Каҫатӑн та пӗр ҫыранран тепӗр ҫырана хӑнара. Вот. Хӑнара вара яланах аван, хӑвӑрах пӗлетӗр. Кам ирхинерех хӑнана ҫӳрет, ҫав яланах питӗ тӗрӗс хӑтланать тесе палӑртаҫҫӗ. Ку вӑл халӑх сӑнавӗнчен паллах. Ку вӑл Федот кунне анчах мар, кирек епле кунна та. Чи кирли хӑнара нумай юлмалла мар, йӑлӑхтарса ҫитермелле мар. Вася, эсӗ вара ирхине хӑнана килекенсене вот лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илетне? Яланах, яланах, паллах. Эп питӗ юрататӑп ирхи хӑнасене. Ир килеҫҫӗ, ир киле тухса каяҫҫӗ. Ку савӑнтарать. Халь ӗнтӗ пирӗн канмалли кунсем умра тесе палӑртрӑмӑр. Тепӗр хут палӑртатӑп та, ҫавӑнпа ҫак канмалли кунсенче хӑнана ҫӳремелли меллӗ самант. Анчах та урамри лару-тӑрӑва кура ӗнтӗ, паллах, хӑнана та асӑрханса пӗлсе ҫӳрес пулать. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнмалла. Ҫапла, ҫапла. Ҫывӑх ҫынсене те хӑвӑрӑн сывлӑхӑра та вот упрамалла сирӗн. Кун пирки те аса илтерсе хӑваратпӑр меллӗ самантпа. Халӗ вара паянхи кун мӗнле пулӑмсемпе пӗлтерӗшлӗ пулнине кунран кун рубрика паллаштарать. Ҫавӑнпа та тимлӗ пулӑр, итлӗр. Пӗтӗм тӗнчери ачасен кунӗ. Халӑхсем хушшинчи шайра педиатрсен кунӗ. Раҫҫейре транспорт тытӑмӗн ӗҫченӗсен кунӗ. 1919 ҫулта Хусанта чӑваш шкулӗсем валли вӗрентекенсем хатӗрлеме ҫулталӑклӑх педагогика курсӗсем уҫнӑ. 1957 ҫулта Чкаловски района Патӑрьел тӑрӑхӗ ят панӑ, район центрне Чкаловскинчен Патӑрьелне куҫарнӑ. 1967 ҫулта Куславкка ӗҫ ҫыннисен поселокне хула тесе йышӑннӑ. 1968 ҫулта Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗн 100 ҫулне уявланӑ май Шупашкарти тума тытӑннӑ республика вулавӑшӗ умӗнче кунта чӑвашсене ҫутта кӑларакан улӑпӑмӑрӑн Иван Яковлевич Яковлевӑн палӑкӗ пулать тесе чул вырнаҫтарнӑ. 1996 ҫулта Контур акционерсен пӗрлешӗвӗнче пуҫласа ӗҫ вырӑнӗсен ярмӑркки иртнӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Янташра инженер-техника ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ изобретателӗ Георгий Михеев ҫуралнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Ҫӗмӗртлӗх Чемейре Совет Союзӗн паттӑрӗ Борис Васильев кун ҫути курнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Кивӗ Ахпӳртре журналист Чӑваш АССРӗн тата Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, халӑх ҫутӗҫӗн отличникӗ Сергей Карягин ҫут тӗнчене килнӗ. Пушкӑртстанри Авӑркас тӑрӑхӗнчи Путаш ялӗнче филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Узбек СССРӗн тата Чӑваш Республикипе Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Тихонов профессор ҫуралнӑ. Улатӑр тӑрӑхӗнчи Чуварлейре Совет Союзӗн паттӑрӗ Михаил Кошелев кун ҫути курнӑ. Паян Пӗтӗм тӗнчери ача-пӑча кунӗ иккен. Ҫак куна Чӑваш Енре ачасене право пулӑшӑвӗ памалли кун пек палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ учрежденисенче, сӑмахран, ача ҫурчӗсенче, ҫула ҫитменнисен социаллӑ центрӗсенче, общество йышӑну пӳлӗмӗсенче тӗрлӗ ҫавра сӗтел ирттереҫҫӗ, семинар, лекци. Паян та ман шутпа вӗсем иртеҫҫӗ пулӗ-ха, анчах та хальхи онлайн мелӗпе. Лару-тӑрӑва шута илсе онлайн мелӗпе пулӗ. Аха, нимех те мар. Кӑвӑл лайӑх та. Мӗншӗн тесессӗн ача-пӑчасем вӗсем, ҫамрӑксем ҫак интернет, компьютер мӗнне питӗ лайӑх ӑнкараҫҫӗ, питӗ лайӑх унта вӗсем шыври пулӑ пекех йӑлтах пӗтӗмпех ӑнланса, курса, шыраса тупма пултараҫҫӗ. Ну мӗнех, ача-пӑчасем, саламлатпӑр сире чунтан. Яланах маттур пулӑр, хаваслӑ пулӑр, ачалӑха, паллах, выляса, кулса ирттермелле. Кашни ӳсӗмӗн хӑйӗн пурлӑхӗ пур, хӑйӗн ырлӑхӗ пур. Ҫавӑнпа ачалӑхпа киленсе юлсан кайран, паллах, ӗнтӗ ҫитӗннӗ май ӗҫлеме те аван. Паян эпир сирӗнпе телекуракансем ачалӑхри самантсене аса илес терӗмӗр. Мӗнле шухӑшлатӑр, ача пулма е ӳссе ҫитӗнсен вот ҫамрӑк пулма е аслӑрах ӑрури ҫын пулма ҫӑмӑлрах? Хӑвӑрӑн шухӑшсене тата пирӗн ыйтусене хуравласа эсир социаллӑ сетьре ВКонтакте ушкӑнри пирӗн сайта ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпир сирӗн ҫырусене, сирӗн шухӑшсене чунтанах кӗтетпӗр. Вӗсене тӗнче илтмеллех паллаштарӑпӑр. Ҫапла, ҫапла. Вот ача чухне, паллах ӗнтӗ, хӑвӑртрах ӳсес килет, хӑвӑртрах унта шкула каяс, ҫӳрес килет, кайран института хӑвӑртрах вӗренме кӗрес килет, хӑвӑртрах ӗҫ тупас килет ача чухне. Ҫитӗннӗ мая вара ӑнланса пыратпӑр, ӑс кӗрсе пырать ӗнтӗ. Вот, ачалӑхра мӗн тери аван пулнӑ-ҫке тесе асилетпӗр. Апаттине те атте-анне хӑех ҫитерет, тумлантарать. Йӑлтах пӗтӗмпех, пӗтӗмпех, пӗтӗмпех пӗтӗм енчен пӗтӗмӗшле пулӑшса пырать аттепе анне. Пурте юратаҫҫӗ, алӑ ҫинче йӑтса ҫӳреҫҫӗ. Ҫитӗннӗ май вара, паллах, ӗнтӗ кунта хамӑр пирки анчах мар, тата ҫывӑх ҫынсем пирки те шутлама пуҫлатпӑр эпир. Хуллен ӗнтӗ ӑслӑланса, тӗвӗленсе, маттурланса пыратпӑр вара. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫитӗнсе ҫитнине те туймастпӑр. Ну, аттепе аннешӗн эпир яланах ача пулӗ, пурпӗрех. Вот кирек епле ӳсӗмре те 20 ҫул пултӑр пире, 30 ҫул пултӑр, 40, 50 ҫул енчен те аттепе анне юратса ӳстереҫҫӗ пулсассӑн пурпӗрех пепки, паллах, вӗсемшӗн вӑл ача вырӑнӗнче. Ку вӑл савӑнтарать те пӗлетне. Паллах, савӑнтарать. Ман тепӗр пӗр 50 ҫул ача шутӗнчех пулас килет-ха. Ҫавӑнпа сывлӑх сунатӑп аттепе аннене. Чунпа эсӗ яланах ача пулма пултаратӑн. Ачалла кулма е савӑнма пултаратӑн. Ӑна тума ним те чӑрмантармасть вӗт-ха. Паллах, паллах. Тата пӗлетӗн-и, Вася, авалхи вӑхӑтра уйрӑмах вот ача мӗнлерех пуласси, мӗнлерех ҫитӗнсен вӑл мӗнле ҫын пуласси ят панинчен те нумай килнӗ теҫҫӗ. Мӗнлерех ят параҫҫӗ ачана вот ҫуралсанах? Уйрӑмах ӗлӗкхи вӑхӑтра вӑл миҫемӗш ача пулнине шута курса ят панине пӗлетӗп-ха эпӗ. Унӑн малашнехи шӑпи те ҫавӑн пек пулать теҫҫӗ. Интереслӗ ку. Вот ят хуни пирки тӗплӗнрех пӗлес килет. Ну, нумай, нумай халӑх сӑмахлӑхӗнче ҫак ачалӑх пирки. Сӑмахран, лаша пуласси вӑл тихаран паллӑ, ҫын пуласси ачаран паллӑ. Тата вӗренни те, вот ҫамрӑкла вӗренни вӑл чул ҫине теҫҫӗ, ватӑла вӗренни вара вӑл шыв ҫине теҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ шӑпах та ачалӑхра Ҫамрӑклӑхра ытларах вӗренмелле паллах ӗнтӗ, выляни-кулни вӑл аван, анчах ҫав вӑхӑтрах ӑс пухни те питӗ-питӗ-питӗ кирлӗ. Акӑ ӗнтӗ халӗ, вот ачалӑх пирки калаҫнӑ май, ытларах чӑвашсем ачисене ҫуралнӑ-ҫуралман вырӑсла вӗрентеҫҫӗ. Ку вӑл лайӑхах мар. Пӑхай, вӗрентме пуҫларӑм хама. Ҫитӗннӗ ҫынсен шутне кӗретӗп пулмалла хуллен майӗпен. Ман шутпа, ачана тӳрех икӗ чӗлхе вӗрентме пулать. Пӗчӗк ачашӑн ку вӑл усӑллӑ та, сиен кӳни мар, ку вӑл усӑллӑ та, чӑннипех те. Мӗншӗн вырӑсла та чӑвашла та калаҫмалла мар, чи малтанах, паллах, чӑвашла тата вырӑсла. Нумайӑшӗ ӗнтӗ вот ҫакӑн пек калаҫу илтетӗп. Акӑ ача пахчине каяҫҫӗ те унта вӗсем ӗлкӗреймеҫҫӗ имӗш. Унта пурте вырӑсла калаҫаҫҫӗ-ҫке. Ну, атьӑр пурте апла шутлатпӑр. Ку вӑл. Питӗ тӗрӗс мар. Мана ҫак питӗ тепӗр чухне пӑшӑрхантарать Юля. Эпӗ вара чӑваш чӗлхи ҫинчен калаҫ пулсассӑн пӗлетӗн мӗнле шухӑшлатӑп. Ачана ман шутпа чӑвашла калаҫма вӗрентмелле вӑт ҫемьеренех. А кайран вӑл ӳссе ҫитӗнсен хӑех вырӑс чӗлхине вӗренет, мӗншӗн тесессӗн унӑн ҫумӗнче ҫывӑхӗнче пурпӗрех юлташӗсем е ытти ҫынсем вырӑс ҫыннисем пулаҫҫӗ. Юля, пӗлетӗн-и, вот кунта каллех пирӗн пӗчӗк мӗскӗнлӗх палӑрать-ҫке-ха. Енчен те ача чӑвашла калаҫать пулсассӑн, вӑл юлташсем тупаймасть имӗш. Ыттисем унран ютшӑнӗҫ. Вӗсем вырӑсла калаҫаҫҫӗ-ҫке. Ман пуҫа вырнаҫса пӗтмест пӗтӗмпех. Эп, тен, тӗрӗс мар калатӑп. Пирӗн телекуракансем, паллах, манпа тавлашма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫырӑр. Кунта паян эпир ачалӑх сӳтсе яватпӑр, хӑвӑрӑн ачалӑха аса илетӗр. Ачӑрсем мӗнлерех ҫитӗнеҫҫӗ сирӗн, мӗнле чӗлхепе калаҫса ӳсеҫҫӗ. Паллах, тӑван тӗпеле ҫырма пултаратӑр, хисеплӗ юлташсем. Ачалӑх пирки ҫак чи-чи-чи асра юлакан чи ырӑ вӑхӑт пирки калаҫатпӑр. Халӗ ӗнтӗ мӗн пирки пӗлетпӗр-ха эпир? Ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗпе паллашатпӑр. Атя. Сурӑхсем, паян сире пуҫлӑхпа харкашуллӑ самант кӗтме пултарать. Ҫавна пула ӗҫлес кӑмӑл пачах пӗтсе ларать. Хӑвӑр илтекен хыпарсене тӗплӗн итлӗр, кирлӗ маррисене вара пуҫа ан чикӗр. Вӑкӑрсем, эсир паян ӗҫтешсемпе ниепле те пӗр чӗлхе тупаймастӑр. Ҫавна кура кӑмӑл та сирӗн начартарах пулӗ. Каҫкӳлӗм уҫӑ сывлӑшра вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӑр. Ҫакӑ сирӗн кӑмӑла йӗркене кӗме пулӑшӗ. Йӗкӗрешсем хӑйсем тунӑ йӑнӑшсене пӗрре те йышӑнмаҫҫӗ. Ҫавна кура сире ӗҫтешсемпе пӗр чӗлхе тупма йывӑртарах пулать. Сывлӑха ҫирӗплетес тесен пахча ҫимӗҫсем ҫиме тӑрӑшӑр. Раксем паянхи кун тӑршшӗпех ӗҫ вырӑнӗнче салхуллӑ сӑн-питпе ҫӳреҫҫӗ пулсан, ӗҫтешсем вӗсене ыйтусем парса йӑлӑхтарса ҫитереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та савӑнӑҫлӑ пулма тӑрӑшӑр. Каҫпа ӗҫ хыҫҫӑн сире кӑсӑклӑ тӗлпулу кӗтет. Арӑслансен паян хӑйсен пурнӑҫӗнче нимех те ылмаштарас пулмасть. Мӗнле пулнӑ, ҫаплах юлни сирӗншӗн пахарах пулӗ теҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Укҫа-тенкӗне те ытла нумай тӑкаклама хушмаҫҫӗ. Хӗрсем, эсир паян хуть ӑҫта ҫул тытсан та ытти чухнехи пек сирӗн черетре тӑмалла пулмасть. Тахҫанах шутланӑ япаласене пурнӑҫлама паян ӑнӑҫлӑ кун. Тарасасемшӗн паян ӗҫ кунӗ сисӗнмесӗрех иртсе кайӗ. Ҫак кун хушшинче тарасасем чылай усӑллӑ япала туса ӗлкӗрӗҫ. Ҫӑлтӑрсем паян сире хӑвӑр туйӑмсене итлеме хушаҫҫӗ. Юлташсен канашӗсем вара тӗрӗс пулмӗҫ. Скорпионсем паянхи кун пӗтӗм яваплӑха хӑйсен ҫине илме юрать. Кампа та пулин паллашнӑ чухне хӑвӑра сӑпайлӑ тытӑр. Хӑвӑра паян мӑнкӑмӑллӑ тытсан сиртен ӗҫтешсем кулма пӑрахӗҫ. Ухӑҫӑсем, епле тӑрӑшсан та ачалӑха каялла тавӑрма ҫуккине эсир ӑнланатӑр. Анчах та паянхи кун ачалӑхри кунсене аса илни пӗрре те сиен кӳмест. Сирӗн сывлӑха упрамалли ҫинчен манмалла маррине аса илтереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ту качакисене паян мӑшӑрӗ ҫилентерме пултарать. Анчах та кӳренме кирлӗ мар, ҫитес вӑхӑтра йӑлтах йӗркеллӗ пулать. Тӗпрен илсен, паян сирӗншӗн питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Шыв тӑкансем, эсир шутланӑ тӑрӑх шӑпа сирӗн валли ним кӑсӑкли те хатӗрлемест, анчах та ҫӑлтӑрсем ун пек мар пулнине пӗлтересшӗн. Ҫитес вӑхӑтра сире питӗ пысӑк телей кӗтет. Пулӑсен паян хӑйсен чун туйӑмне шанас пулать. Вӑл сире шӑнман пӑр ҫине лартса хӑварма май памӗ. Ҫывӑх ҫынсемпе пӗчӗк йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗ сире паянхи кун та ырӑ ӗҫсем тума ҫеҫ хавхалантарчӗ. Ҫапла, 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 питӗ тӗрӗс. Эпир вара паян ачалӑх пирки калаҫатпӑр. Пирӗн ӗнтӗ хисеплӗ телекуракансем ытларах сирӗнпе калаҫас килет, сирӗн шухӑшӑра пӗлес килет. Ачалӑх вӑл чи илемлӗ вӑхӑт тесе палӑртрӑмӑр. Ӑна каялла та тавӑрма ҫук, кивҫен те илме ҫук. Ҫавӑнпа та, ну, паҫӑр та каларӑмӑр, тепре те калатпӑр, ҫирӗплететпӗр. Вот енчен те сирӗн ачалӑх чӑннипех те хаваслӑ пулнӑ пулсан, ку, паллах, аван. Сирӗн пепкӗрсен те хаваслӑ пултӑр тесе, паллах ӗнтӗ, нумай тӑрӑшатӑр эсир. Ҫакӑн пирки те ҫырма пултаратӑр. Илемлӗ вӑхӑт янӑран... Ой, илемлӗ вӑхӑт. Илемлӗ юрӑ янӑранӑ вӑхӑтра. Епле-ха халиччен мана курмарӑн, Кунтах ҫӳреттӗмччӗ эп каҫсерен. Мӗн-ма-ши маларах татса памарӑн, Телей ҫут ҫӑлтӑрне ҫӳле тӳперен. Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, кампа пултӑн эсӗ халиччен? Халиччен, халиччен. Халиччен, халиччен. Улмуҫҫисем пиркенчӗк хатӗрлеҫҫӗ, Турахсене шур пурҫӑнпа карса. Пыл хурҫӑсем туй халӑх пек сӗрелеҫҫӗ, Аманнӑ ҫереме хурлантарса. Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, кампа пултӑн эсӗ халиччен? Халиччен, халиччен. Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, кампаччӗ эс, кампаччӗ? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, кампаччӗ эс, кампаччӗ? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, кампаччӗ эс, кампаччӗ? Яш ӗмӗр иртнине пачах сисмерӗм, Хӗвел пек иртрӗн манран кулса. Эс те пулин мана шелле пӗлмерӗн, Ма килтӗн-ши тӑла кая юлса? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, кампа пултӑн эсӗ халиччен? Халиччен, халиччен. Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, кампаччӗ эс, кампаччӗ? Кампа пултӑн халиччен, халиччен, халиччен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫтаччӗ, ӑҫтаччӗ? Ырӑ ертӳсем, сирӗнпе эпир Юлия Адюкова тата Вася Васина аса илтеретпӗр. Паян пӗтӗм тӗнчери ача-пӑча кунӗ. Ҫавӑн пекех педиатрсем те паян хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫапла саламлатпӑр эпир. Кам халь анчах экран умне ларчӗ, саламлатпӑр сире. Мӗншӗн тесессӗн малалла эфирта эпир иккӗн анчах пулмӑпӑр, пирӗн пата хӑна та килчӗ, ҫитрӗ. Онлайн мелӗпе ҫыхӑнӑва тухрӗ. Ҫапла скайппа пирӗнпе ҫыхӑнӑва пӗр пултаруллӑ педиатр тухрӗ. Вӑл Елчӗк районӗнчи Елчӗкри тӗп больницӑри педиатр Надежда Алексеевна Афанасьева. Ырӑ ир пултӑр, Надежда Алексеевна. Ырӑ ир сире, Юля, ырӑ ир, Вася сире. Салам. Каласа парӑр-ха, паянхи ир сирӗн мӗнлерех пуҫланчӗ? Паян ӗҫ, паян ӗҫ кунӗ ман яланах ҫиччӗре пуҫланать. Чи малтанах радиослушательсене эпӗ паян ырӑ кун сунасшӑн, вӗсен кунӗ тухӑҫлӑ, ӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑр тесшӗн. Паллах, паллах. Радио итлекенсен ҫапла иртсе кайтӑр вӗсен, телекуракансен те ӑнӑҫлӑ пултӑр, телекуракансене те сунӑр-ха ыррине. Вӗсене те сунтӑм сывлӑх. Пӗр ывӑнмасӑр ӗҫлемелле пултӑр паян пурин те. Аха. Ҫапла пултӑрччӗ. Эпӗ чи малтанах паян професси уявӗпелен хамӑн ҫумри ҫывӑх юлташсене, ача-пӑча тухтӑрӗсене салам ярасшӑн. Вӗсемпе пӗрле мана ҫуммӑн ӗҫлеме питӗ шанчӑклӑ. Эпир пӗр-пӗрне шанса, пӗр-пӗрне пулӑшса яланах пӗр-пӗринпе пӗр ҫӑвартан пурӑннӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Питӗ кӑмӑллӑ. Хампа пӗрле вӗреннӗ ача-пӑча тухтӑрӗсене те манса хӑварасшӑн мар. Вӗсем тӗнчен тӗрлӗ кӗтессисенче ӗҫлеҫҫӗ, анчах та эпир ҫыхӑну пӗрре те ҫухатман. Ҫавӑнпа та хисеплӗ педиатрсене, хисеплӗ ача-пӑча тухтӑрсене пӗтӗм ҫӗршывӗнчисене халь йывӑр вӑхӑтра вӑй хурса ӗҫлекенсене пурне те сывлӑх сунасшӑн. Питӗ кӑмӑллӑ. Надежда Алексеевна, каласа парӑр-ха, эсир вара вот мӗн пӗчӗкренех ача тухтӑр пулма ӗмӗтленнӗ е вӑл ӳссе ҫитӗнсен, шкула кайсан ҫак шухӑш ҫуралнӑ сирӗн пуҫра? Эпӗ саккӑр класс вӗренсе пӗтерсессӗн Шупашкарти медицина училищине каясшӑнччӗ вӗренме. Анчах та килте ватӑ асанне шалкӑм ҫапнӑ асанне пуррипелен мана аттепе анне ҫак шухӑша хирӗҫ пулчӗҫ. Ман кӑмӑл та татӑлчӗ, кӑмӑл та юлчӗ. Пӗрле вӗренекен хӗрачасем медицина училищине кайнӑшӑн эпӗ каяйманшӑн питӗ кулянтӑм. Ҫавӑнпа та ҫак ӗмӗт ҫак саккӑр класс пӗтернӗрен вара пычӗ манӑн. Анчах та мана шкулта учительсем питӗ химипе биологи учительне вӗренме ярасшӑнччӗ. Мӗншӗн тесессӗн районти олимпиадӑсене ытларах химипе биологипе эпӗ ҫӗнтерсе пыраттӑмччӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем хими-биологи учителӗ тӑвасшӑнччӗ мана питӗ. Педиатр профессийӗ мӗнпе илӗртрӗ-ха сире? Педиатри ача-пӑчасен тухтӑрӗ пулма ҫӗр ҫинче чи телейлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ача-пӑчасемпе пӗр чӗлхе тупма, вӗсемпе яланах ҫыхӑну тытма, ачасен хаваслӑ куллине курма. Эпӗ кашни кун хавас. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен ӑшӑ пулнине курсан, вӗсен калаҫнине итлесессӗн манӑн хамӑн та чун уҫӑлать. Ыратни иртсе каять. Кирлӗ-кирлӗ мар йывӑр шухӑшсем пуҫран тухса ӳкеҫҫӗ. Ҫӗр ҫинчи самый лайӑх, лайӑх илемлӗ самантсем аса килеҫҫӗ. Вӗсен хӗвел пек ӑшӑ кулли яланах пире илӗртет. Вот, ачасем хӑйсем те туяҫҫӗ вӗсем ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнине, ҫепӗҫҫӗн калаҫнине, уҫҫӑн калаҫнине чӑннипех те вӗсем те туяҫҫӗ. Вӑт калӑр-ха, калар-ха ӗнтӗ, вот вӑхӑтра вӗренме каяймарӑм тер. Кайран вара мӗнле майпа вот вӗренсе тухрӑр-ха? Эпӗ Чӑваш патшалӑх университетне 89-мӗш ҫулта вӗренсе тухнӑ. Эпӗ вӗреннӗ чухне комсорг пулнӑ курс, хамӑр курсӑн педиатри мӗнӗн факультечӗн. Унта та обществӑллӑ ӗҫсенчен нихӑҫан та пӑрӑнса ҫӳремен, активлӑ хутшӑннӑ, тӗрлӗ-тӗрлӗ спортивнӑй мероприятисем ирттернӗ ҫӗрте те малти ретсенче пулнӑ. У спортивнӑй мероприятисем ирттересси, тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссене хутшӑнасси маншӑн яланах хавас пулнӑ. Спортпа халӗ, халӗ те туслӑ эсир спортпа? Ҫулсем иртнӗ пулсассӑн та, ҫулӗсем чылай пулнӑ пулсассӑн та, эпӗ Елчӗк больницинче кӑна 31 ҫул ытла ӗҫлетӗп. Чун яланах 17-ре. Ачасемпе ача пек сиккелетпӗр, ваттисемпе ватӑсем пек яланах. Чун нихҫан та ватӑлмасть. Чи кирли. Чи кирли, да. Кулленхи ӗҫресӗр мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулатӑр тата халь вот кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта больницӑна килекен ҫынсем те нумайланчӗҫ пулӗ-ха ачасем? Ну, чӑнах та пирӗн кашни 100 ҫултан пӗтӗм тӗнчипелен пандеми текеннисем пулса пыраҫҫӗ. 1920 ҫулта испанский грипп текенни пулнӑ. Вӑл питӗ нумай халӑха илсе кайнӑ. Вӑрҫӑсем, пысӑк вӑрҫӑсем пулсассӑн та ведь ҫавӑн чухлӗ халӑх вилмен. Вот хальхи пандеми те питӗ, мӗнле каламалла, питӗ ҫак кӑшӑллӑ вирус питӗ нумай ҫынна илсе карӗ тейӗпӗр. Пирӗн ҫӗршывра та лару-тӑру ҫӑмӑлах мар. Но чирлекен ачасем пирӗн район территорийӗнче те пур. Вӗсемсӗр мар. Питӗ шел, паллах. Ну, паллах, ну, ачасем вӗсем ҫак вируса ҫӑмӑлрах ирттерсе яраҫҫӗ теҫҫӗ. Ку тӗрӗсех? Калатӑр, мӗншӗн тесессӗн ачасен иммунитечӗ те вӑтам ҫулхи, аслӑ ҫулхи ҫынсемпе танлаштарсассӑн вӗсен лайӑхрах. Ҫамрӑк ҫынсем хӑшӗ-пӗри ҫак кӑшӑллӑ вирус чирне сисмесӗрех ирттерсе яраҫҫӗ, ура ҫинчен тейӗпӗр. Ӑнлантӑмӑр. Кулленхи ӗҫре эсир тӗрлӗ шкула та тухса ҫӳретӗр, ачасемпе калаҫусем ирттеретӗр. Ун пирки те каласа хӑварӑр-ха. Шкулта ачасемпе тӗл пулма эп яланах хавас. Вӗсенчен эпӗ ҫӗннине питӗ нумай вӗренсе килетӗп. Вӗсем пек тӑрсан тӑрсассӑн вӗсен шухӑшӗсемпе пӗрле пайлатӑп. Вӗсем мана нумай пурнӑҫра ҫул уҫса пыраҫҫӗ, ҫӗнӗлӗх вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ шкула хаваспах ҫӳретӗп. Ҫавӑн пекех эсир тӗрлӗ яла та тухса ҫӳретӗр. Ҫапла вӗт-ха участокри педиатр пулнине кура. Тӗрлӗ ялсем, вӗсен ялсем питӗ нумай, мӗншӗн тесессӗн халь вӗтӗ-вӗтӗ ялсем те нумай вӗт. Ҫавӑнпа та ачасене вӗтӗ ялсенче шкулсене хупнӑ май ачасем пысӑкрах шкулсене ҫӳреҫҫӗ, ҫавӑнпа та пӗчӗкрех ялта пурӑнакан ачасем патне ытларах тухса ҫӳретпӗр. Миҫе яла тухса ҫӳретӗр-ха? Кулленхи кун темиҫе яла та ҫитме пултаратпӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ анализсем илмешкӗн тухса ҫӳретпӗр. Пӗр кунта кӑна ултӑ-ҫичӗ яла ҫитме пултаратпӑр. Апла сирӗн ҫӑмӑл машина та пур пулӗ-ха ятарлӑ? Пире ку ҫак патронажа тухса ҫӳрес енӗпелен питӗ пысӑк пулӑшупа параҫҫӗ. Пирӗн ятарласа уйӑрнӑ транспорт пур. Пирӗн транспорт енчен нихӑҫан та кӑлтӑксем пулман. Пире яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Транспортпа тивӗҫеймен вӑхӑтра пирӗн тӗп тухтӑр хӑйӗн машинине парать. Ну, 31 ҫул ӗҫлетӗр, пулнах пуль ӗнтӗ кӑлтӑк. Ҫамрӑкла. Мӗнле вара? Пире чи малтан ӗҫлемешкӗн ача-пӑча тухтӑрӗсене пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ача-пӑча патне ҫитме васкамалла пирӗн маларах. Чи кирли, паллах-паллах. Ну, апла пулсан питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа Елчӗк районӗ вӑл яланах малтисен ретӗнче. Мӗншӗн тесессӗн тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ача-пӑчасене, тухтӑрсене ку савӑнтарать. Пирӗн чи кирлӗ оборудованисене, чи кирлӗ аппаратурӑна чи малтанах ача-пӑча службине пама, ача-пӑча службине тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Апла ӗҫ укҫине те тивӗҫлех тӳлеҫҫӗ пулӗ. Шалу енчен те пире кулянтармаҫҫӗ. Шалу енчен уйӑхран уйӑха тӗрлӗ премисем параҫҫӗ. Мӗн тери аван. Ман хамӑн та Елчӗк районне куҫса каяс килчӗ вот тӳрех. Ҫав тери аван унта. Йышӑнатпӑр сире. Ҫитес пулать, курас пулать. Чӑваш вӑл хӑй куҫӗпе курмасӑр ӗненмест тет. Ҫавӑнпа питӗ халь ман ҫитсе курас килет. Ну, савӑнатпӑр. Ҫапла пултӑр та, яланах пулӑшса тытчӑр, ӑнланса пыччӑр. Кӗтетпӗр. Сирӗнпе тӗл пулма хавас эпир. Тавах. Надежда Алексеевна, паянхи кун чӗнерен професси суйлас пулсассӑн сирӗн суйлав мӗнлерех пулӗччӗ? Эпӗ хама урӑх професси вырӑнӗнче даже курмастӑп та. Анчах та хамӑн ачасем медицинӑна суйласа илменшӗн питӗ кулянатӑп. Мӗншӗн? Мӗншӗн кулянатӑр? Мӗншӗн тесессӗн хамӑн ачасене питӗ пӗрне те пулин. Медицина енӗпе вӗренме ярасшӑнччӗ, анчах та вӗсем медицинӑна суйласа илмерӗҫ. Амӑшӗн ӗҫӗ ҫӑмӑлах маррине курса. Паллах, паллах. Ну, пурпӗрех ӗнтӗ, вот хӑйсем пӗлнӗ пек тивӗҫлӗ ҫул суйлани савӑнтаратех пулӗ-ха. Ачасем савӑнтараҫҫӗ, мӑнуксем те савӑнтараҫҫӗ. Тен, мӑнуксенчен пӗри медицина суйласа илӗ тетӗп. Ак, ак, шӑпах ҫакна калас килетчӗ. Чӑнах та, вот ачасем каймасан, тен, мӑнуксем кайӗҫ-ха. Пӗр-пӗр паллӑ тухтӑр пулӗҫ. Спасибо сире, тавтапуҫ, кӗтет ҫавсене. Мӑнуксем ватлӑхра хама пулӑшу аллине тӑсса парасса шанатӑп. Надежда Алексеевна, халӗ пирӗн телеэфира ман шутпа анне пулас текен ҫынсем те пӑхаҫҫӗ, тен, ачасем те пӑхаҫҫӗ. Сирӗн вӗсене каласа хӑвармалли канашсене те пур пулӗ-ха. Пулас аннесен паян, вот паянхи кун мӗнлерех хӑйсене упрамалла-ха? Анне пулас тесессӗн хӗр-упраҫран хамӑра упрама пӗлмелле. Анне пулнӑ кун сывлӑха ҫирӗплетме ҫук. Ҫавӑнпа та ҫирӗп сывлӑхлӑ ача ҫуратас тесессӗн ачаран ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалла, спортпа туслӑ пулмалла. Хальхи ачасен спорт вӑййисене, хӑйсен тӗрлӗ хусканусене хутшӑнасси сахалланса пырать. Вӗсем аяккине пӑрӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ытларах карас телефонпа выляма юратаҫҫӗ. Телефон анчах мар, тӗрлӗ энергетиксем те ӗҫкеленнине куркалатӑп эп урамра. Ун пекки, ун пеккисем те пур. Халь электронный сигарет текеннисем вӗсемпе усӑ курма юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫав сӗнӳ парасшӑн эпӗ сывлӑха ҫамӑлран упрамалла. Чи кирли чӑннипех те вот килӗшетпӗр. Паллах, кайран ӗнтӗ виҫ кун маларах, уйӑх маларах хатӗрленме пуҫланни вӑл каҫарӑр та кая юлтӑр тесе калама пултаратӑр. Ҫапла пулса тухать. Тӗрӗсех-и? Тӗп-тӗрӗс калатӑр эсир. Хамӑрӑн сывлӑх хавшанине анне пулсан кӑна туйма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та йӑнӑш тунӑ ҫамрӑклӑх анне пулсассӑн нумай-нумай ӳкӗнмелли самантсем ҫуратма пултарать. Ҫавӑнпа та йӑнӑш тумалла мар ҫамрӑк чухне. Сывӑ, сывӑ йӗрке пурнӑҫӗсене ҫирӗп пӑхӑнса пымалла. Чи пысӑк сӗнӳ ку, чи усӑллӑ сӗнӳ. Тавтапуҫ сире. Сире те, сире те ӑнӑҫусем паянхи кун. Малашлӑх ҫутӑ малашлӑх пултӑр. Ача-пӑча ӑшӑ кулли пултӑр сирӗн яланах. Тавтапуҫ сире, Надежда Алексеевна. Паянхи кун ӑнӑҫлӑ ирттӗр сирӗншӗн. Уяв ячӗпе те саламласа хӑваратпӑр. Саламлатпӑр. Тӗнчери мӗнпур чечексене сире парнелетпӗр, педиатрсене парнелетпӗр. Яланах чечекленсе, савӑнса ҫамрӑк пулӑр яланах чӗрепе, чунпа. Тавтапуҫ сире. Ӑнӑҫусем сире, Вася тата Юля. Тавтапуҫ сире саламласа халӗ эфира илемлӗ юрӑ та кӑларатпӑр. Ӑна парне пек йышӑнса илсемӗр. Тавтапуҫ. Курман тӗлӗкре. ҫеҫ юрлатӑп санӑн юрруна. Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвеле е ку ҫумӑр кӑна? Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвеле е ку ҫумӑр кӑна? Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвеле е ку ҫумӑр кӑна? Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвеле е ку ҫумӑр кӑна? Ачалӑх пирки калаҫатпӑр, ачалӑха асилетпӗр. Кунта вара сирӗн ҫырӑвӑрсем те ҫитсех тӑраҫҫӗ, савӑнтаратӑр. Алина ҫырать. Куракансене те, Васьӑпа Юльӑна та пысӑк салам. Салам, Алина. Ача чухне шухӑш ҫӗр тӗрлӗ явӑнать. Кам кӑна пулма ӗмӗтленмен-ши? Малтан сутуҫӑ та пулас тенӗ. Хӑйӑртан кукӑльсем туса сутмалла выляттӑмӑр. А, хӑйӑртан кукӑльсем туса сутма. Ку вӑл сутуҫӑ мар, ку вӑл темле аферист. Малалла вулатӑп. Учитель журналӗ те, указки те пулнӑ. Пиллӗкмӗш-улттӑмӗш классенче вӗреннӗ чухне чӑваш чӗлхин вӗрентекенӗ Елена Сергеевна Федорова театр кружокне тытса пыратчӗ. Унта ҫӳреме пуҫласан спектакльсем лартма пуҫларӑмӑр. Павловӑн «Монастырь» спектаклӗнче вылянӑ чухне артист пулас тенӗ. Каярах юрист та пулас шухӑшлӑ пулнӑ. О, мӗн чухлӗ! Вот чӑнах та ачалӑхра ӗмӗтленмелле ҫав. Халь ӗҫлекен профессипе вуннӑмӗш класра интересленме пуҫланӑ. Анне урӑх енпе вӗренме ярасшӑнччӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн йӑхра врачсем ытларах. Хам ҫине тӑнипе, а, хам ҫине тӑнипе, хам ӗмӗтленнӗ профессипех аслӑ пӗлӳ илтӗм. 20 ҫул хам ӗҫе юрататӑп. Вот. Алина, саламлатпӑр сире. Питӗ кӑмӑллӑ ҫыру. Тавтапуҫ. Надежда вара мӗн ҫырать-ха? Халех паллаштаратӑп. Ырӑ ир пултӑр, Вася тата Юля тет сире те ырӑ ир пултӑр, Салам. Надежда. Эпӗ ача чухне агроном пулма ӗмӗтленнӗ. Ман ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Чӑваш ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗтӗм. Кайран вара ведущий специалистра нумай функциллӗ центрта ӗҫлеме пуҫларӑм. Ман шутпа, манӑн ача чухнехи ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Халӗ вара ачасемпе ларатӑп. Пирӗн ҫемьере виҫӗ ача ӳсет. Эпӗ питӗ хавас. Ман шутпа, ача чухнехи пурнӑҫ лайӑхрах. Мӗнпур ачана паян тата ача-пӑча кунӗпе те саламласа хӑварас килет. Пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп тет. Надежда, сирӗн ачасене те эпир паянхи уяв ячӗпе саламлатпӑр. Ҫак тапхӑра савӑнӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр. Чӑннипех те ҫапла. Кунта вара пирӗн поэтӑмӑр Николай Николай Еллин сӑвӑ та шӑрҫаласа янӑ. Николай, савӑнтаратӑр эсир ирхине ирех, вот вӑраннӑ-вӑранман. Чей те ӗҫме ӗлкӗрейместӗр пулӗ тӳрех. Паянхи ир манӑн ачалӑх пирки сӑвӑ ҫырас килет тесе вот пуҫлатӑр ире. Питӗ маттур. Ун умӗн вӑл комментари те ҫырса хӑварнӑ, малтан комментарине вуласа парас Атя. Ырӑ ир пултӑр, Юля тата Вася тет тӑнатӑ Коля. Ырӑ ир сунатпӑр. Ачалӑх вӑхӑтӗнчи ӗмӗт майпен пурнӑҫланса пырать пулетӗп-ха. Эпӗ ача чухне журналист пуласшӑн пулнӑ. Ачалӑх вӑхӑчӗ тӗлӗнмелле ырӑ, лайӑх иртрӗ ман. Тӑван килте иртрӗ тет. Николай савӑнтаратӑр, вот тӳрех курӑнать вӑл. Енчен те вот ачаран ҫапла кӑмӑллӑ ӳссессӗн, ҫитӗннӗ ҫын та вӑл кӑмӑллӑ пулать. Ытти ҫынсене те хисеплет. Ну, халӗ вара паллаштаратпӑр паянхи шедеврпа, ачалӑх. Ачалӑхӑм иртрӗ тӑван ялӑмра, юратса лӑпкарӗ юлчӗ асӑмра. Ачаран вӗрентнӗ ӗҫ-хӗл мӗнлине, ӗҫ-хӗл мӗнлине, пуҫӑма ӑс кӗртнӗ йӑлтах ыррине. Ҫутӑ тӗрӗслӗхе вӗрентрӗҫ мана, асра тыт пӗлӗве, лайӑх йӑлана. Аттепе аннерен ҫут пулчи пахи, ахах-мерченрен те ырӑ лайӑххи. Атте-анне килӗ хаклӑ ылтӑнран, вӗсен ырӑ пилӗ сумлӑ ахахран. Николай, ну, ну, шедевр! Тавтапуҫ сире ҫакӑн пек илемлӗ сӑвӑсемшӗн. Меллӗ самантпа усӑ курса пирӗн телекуракансене тав сӑмахӗ каласа хӑваратпӑр. Яланах пӗрле пуласчӗ. Яланах ҫапла эсир хастар пулсан пире те чунра лайӑх. Сире те ачалӑха упрӑр чӗрере. Ачалӑх яланах пирӗнпе. Лайӑх кун пултӑр. Ҫапла паянхи кӑларӑма вӗҫлемелле. Вӑхӑт та ҫитрӗ. Паян сирӗнпе пӗрле эпир пултӑмӑр. Вася Васин. Юлия Адюкова. Умра канмалли кунсем терӗмӗр, ҫавӑнпа та вӗсене усӑллӑ ирттерӗр. Тӑван яла, атте-анне патне ҫитсе килӗр, ачалӑха вӗсемпе пӗрле аса илер. Ну, мӗнех, сыв пулашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен.